Kami inanami na adong di bagas joron itu taon do na di bagas tabi adorakso tamulay partangyang ngata jumulu mahita martangyang naom. Amen. Mari di mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar iton di porbadia, na tumapalangit dohok tanoon. Amen. Songonondo hatani Jehovah, idama ahu apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nasida. Songon pangeluluin ni parmahan di pungganna ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Songoni ahu mangaluli biru-biruku sogot haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan na sokal jalan abonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo na serek marroha, alani hupangidohami tuho, saya ramoti hami aso nang cukat hami, unang gijang rohanami, alai tugu-tugu hami marhite-hite todim, asauduk serep tobok jala burju rohanami diadopan di halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata turpuk epistel di partangyang ngata imanatar surat di Pesalmen 50 ayat sada 1 onom tajama marsikat sorin. Edde si paidaun taringot tu pelean dot pangolayon nasitong tu debata. Edde sian si asap makuling do debata Jehovah jalan martidik tu tanoon sian habis caran tolhas tu hasudutan. Sia Sion situan dinadegan menodang debata. Sai narodo debatata jaladang tagamon pohom ibana di jolona do api mardilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Dipio do akalangit sian bijang rodi tanoon asa diumum bangsona. Papunguhamu matuahu akan daulat marroha akan namarpadan dohot ahu marhite-hite pelean. Jadi diberitahu akal langit maha hidurana, hai apala debatado pangunggung. Imasahatna martua do akka natumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Maret de maita.
mertua. Asini rohama dihamu dohot dame, sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ruas nahina holongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, tatangi humahata ni debata nagabi turpuk jamita dihita di bagasan Bornginon. Imana nenet sian buku Evangelium Matius bidu 24, mamukamai sian ayat 45 sahat rodi ayat 50 sada. Songono matar surat disi dengan ma tapai hutihut. Asa didia dona poso haposan jala nama roha. Na pinabakit ni iduk na mangaleho nakana poso namangan ditikina. Martua dona posoi na mangulaho songoni didapot iduk na diharoronai. Si tutudo na hudokon tuhamu, pabakiton na do ibana mga ramuti saluhut na di ibana. Alay iya na jahat na posoi dohonon na madibagasan rohana leling dope asarro induki. Gabi tole may ibana mga lisingi aka dongan na poso, mangan minum doang go ibana, mga kupi aka si parmabu. Dugi Roma iduk ni na poso deng di ari naso panagaman na. Jala disa di hari naso pamutuan na. Jadi agoon nama ibana, laos lihonaw nama ibana tutohap niya kapangasi. Disima masa angguhangguk dohot na patungoripon. Ido ianggo sahat na. Ruas na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Evangelium Matius mamukasian bidu 24 sahat bidu 25. Ima bagia sian panurirango ni Tuhan Yesus taringo tu haleleng seni huta Jerusalem. Dohot jamita taringo tu ajal ni hasyanganon. Bagian dari khotbah Yesus tentang akhir zaman. Di pasahat Yesus do jamitaon ima adorang so di pabotoho di bana taringo tu si taonon na. Alana molota jaha di Evangelium Matius bidu 26. Dong di pabotoho Tuhan Yesus panurirangon manang jamita taringo tu ajal ni hasyanon. Dukoni pe asa di pabotoho ni bana ima taringo tu si taonon na. Di pasahat Yesus do jamita taringo tu ajal ni hasyanganon di bamarhite upama. Sada sia nima ima perumpamaan tentang hamba yang setia dan hamba yang jahat. Salah satu perumpamaan yang disampaikan Yesus untuk mengingatkan bahwa betapa pentingnya kita, betapa pentingnya orang percaya, betapa pentingnya murid-muridnya di konteks Yesus menyampaikan khotbah ini untuk bersiap-siap berjaga-jaga karena yang pasti akhir zaman itu akan terjadi. Idua samolota jaha di Matius bidu 24 ayat 44. Ini merupakan ayat penghubung yang menyatakan bahwa hendaklah kamu juga siap sedia. Dibaheni tagam mahamu aina Roma anak ni jolmai dina sopakirimu ni rohamu. Kemudian ditekankan kembali pada ayat 50 dalam nats kita ini. Dungi Roma iduk nina poso odeng di ari naso panagaman najala disa di hari naso pamotoan na. Alani dina so panagamat taharoro ni anak ni jolmai di jauho matuganuk pita asara di hitagano pari ganuk tiki di napai mahon tung manang sa di hari pe harorona. Alani di hamuna ruas na hinaholongan molo didok rupani manang dipaingot tuhita asa siap sedia bukan memaksudkan diam pasif tanpa melakukan apa-apa. Karena bagaimanapun hal ini bisa disalah artikan dan dalam kenyataannya banyak yang disalah artikan. Di perdalanan di Huria saat diri dan menghadapi pergumulan karena pengajaran sesat. Sebagian jemaat juga telah disesatkan oleh pengajaran yang salah. Nadiba dinapai mahon taringo tu ari haroro ni Tuhani holanda marpungu-pungu martangiangi soolo mangula manangaha.
hanya mengharapkan bagian dari saudara-saudaranya tanpa mau bekerja dan berusaha. Iduasa nang apostel Paulus hadiri peta kasdo paingoto nakaruas ni huria nasora mangula unang ibana mangan. Jangan kesempatan menantikan kedatangan Tuhan gabisi dalian dangulo mangula akaulon. Karena itu kalau dikatakan berjaga-jaga, sekali lagi bukan dalam pengertian pasif tanpa melakukan apa-apa. Tapi ketika Tuhan Yesus mengingatkan kita untuk berjaga-jaga melalui perumpamaan ini, sesungguhnya ini berkaitan langsung dengan hal kesetiaan dalam hidup ini. Bagaimanakah menantikan kesetiaan, bagaimanakah menantikan kedatangan Tuhan dengan tetap hidup di dalam kesetiaan dan hidup sebagai orang-orang yang bijaksana. Alani di pasahat Yesus do upama odeng tua kasisianna taringo tu naposo hapusan dohot naposo na jahat narap mangula nasida di joloni tuanna. Di pasahat do tu nasida tanggung jawab ima mangaleho mangan nakana posona ditikina. Hamba itu diangkat oleh tuannya atas orang-orangnya untuk memberi makanan pada waktunya. Jadi ada karakter yang berbeda, karakter hamba yang setia. Ia selalu mengerjakan tugasnya dengan penuh tanggung jawab, baik ketika tuannya dekat dengannya ataupun ketika tuannya jauh dari dirinya. Baik ketika dilihat oleh tuannya maupun tidak dilihat sama sekali oleh tuannya. Ia melakukan pekerjaannya dengan penuh sukacita, sian nasa rohana ibana mangulahon ulaonna, mangulahon tanggung jawabna. Bukan untuk menyenangkan diri sendiri, bukan untuk hanya ingin dihargai, ingin dihormati. Dang laho mangalap pujian hasangapo naromar ataupun motivasi-motivasi yang tersembunyi alisian nias ni rohana sian las ni rohana dihobasi akka ulaonna. Alani dinaro tuan nai melihat hasil kerja hambanya. Las marohani tuan nai manang iduk nai kemudian dia mempercayakan tugas yang lebih besar. Menjadi pengawas atas segala miliknya. Ali yang guna poso na jahat na mangula jala. Idaon burju marsitutu holan. Di ida mata sesungguhnya ia hanyalah seorang hamba yang licik. Dang ias rohana, dang las rohana. Atareha burjuhon molo di situan nai manang iduk nai. Alai dinalau tuan nai marhuta sada. Ina rohana liling do tuan nai mulak. Dungi diulai bana malomo-lomona. Dia mengangkat dirinya sebagai tuan dengan bertindak semena-mena terhadap orang yang dipercayakan kepadanya yang seharusnya dilayaninya. Salinari didok rohana liling do tuan nai. Laos gabi di pasobi bana matagas na mangan minum mangakupi akapar mabuk. Dan tanpa disadarinya ternyata tuannya itu pulang. Dan mengetahui apa yang dikerjakannya. Dukoni dijalui bana mauhum sian tuan nai. Aidang ha aku panna pangalahona. Ay diboto tuan nai do nasa pabahenanna. Aidang adong nabuni naso diboto sa sitong na tibuno nakata ni dibata pa ingoto kita dang adong nabuni naso si papataron tidak ada yang tersembunyi yang tidak diungkapkan. Tidak ada yang tersembunyi yang tidak disingkapkan. Alani dihamuna ruas na hinaholongan sa sitong na marhiti upamaon. Perumpamaan yang sangat sederhana. Tapi saya melihat ada makna yang mendalam bagi Yesus. Sehingga mengingatkan para murid-muridnya termasuk kita. Ketika Tuhan masih memberikan kita kesempatan menikmati hidup kita, menjalani kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini, tapi jangan pernah menyanyiakan kesempatan itu manang marlebah kita di tonga-tonga ningolu tahun karena bagaimanapun kesempatan itu sangatlah terbatas. Di pabotohon Yesus do taringo tu ajal ni hasianganon, danga dong nauboto sa taringo tu sinang anak ni jolmaipe. Dalam keterbatasan kita tidak ada yang mengetahui keterbatasan kita manusia.
Dalam keterbatasan kita, dangadong nau boto tario tu ajal ni hasianganon, bahkan parsal pudinguluta sien portibio pedangadong nau botosa. Adong namadok di biga minggon, biga maruas ni huriat tanang burhat manadikon portibion. Tentang akhir kehidupan kita dari tengah-tengah dunia ini, seorang pun tidak ada yang tahu. Terkadang orang merasa bahwa hidupnya sepertinya akan berakhir melalui penyakit yang dideritanya. Tapi terkadang Tuhan juga masih memberikan kesempatan yang lama. Tapi terkadang orang yang justru tampaknya sehat-sehat saja, tapi justru hidupnya berakhir dari tengah-tengah dunia ini. Keterbatasan kita sekali lagi membuat kita tak mengetahui kapan akhir dari kehidupan kita adigado ujung ni hasianganon. Karena itu dalam keterbatasan kita semua, Yesus mendorong kita terus agar dalam kesempatan yang Tuhan beri, bagaimana kita terus hidup melayaninya dengan setia walaupun diperhadapkan dengan berbagai kesulitan dan godaan seberat apapun yang kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita. Sebenarnya siapakah yang Tuhan maksudkan dengan perumpamaan ini? Yang Tuhan maksudkan adalah murid-muridnya yang mengaku murid, tapi tidak pernah mengakui tanggung jawabnya sebagai murid. Sebagian orang-orang Kristen yang ingin mendapatkan faedah sebagai orang Kristen, tapi tidak melakukan tanggung jawab yang diberikan kepadanya dengan setia. Semua kita ingin menerima mahkota kehidupan, tapi sungguh-sungguhkah kita hidup setia ketika Tuhan memberikan kita kesempatan? Orang-orang Kristen yang mendapatkan upah, ingin mendapatkan upah, tapi tidak melakukan tanggung jawab yang diberikan Tuhan kepadanya dengan setia. Ketika kita mengingat bahwa kita dipercayakan banyak hal oleh Tuhan, disitulah sebenarnya kita harus melakukan tanggung jawab kita dengan sebaik-baiknya, dengan setia dan penuh tanggung jawab. Contohnya para orang tua, jangan lupa kalau kepada kita dipercayakan anak-anak kita untuk dididik dan dibimbing mengenal dan mencintai Tuhan seumur hidup mereka. Para pelajar mahasiswa, jangan lupa kalau kita dipercayakan untuk menguasai ilmu pengetahuan yang menjadi bidang studi kita sehingga suatu saat kita dipakai Tuhan melayani sesama. Orang-orang yang bekerja, jangan lupa kalau kita punya tanggung jawab untuk mengerjakan segala sesuatu seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Dang laho mangait hasangapon na rumar kita mangulak kauloto namang dohot inang. Kalau hanya mencari pujian parsato kinadui. Terkadang orang yang memuji kita pun bisa saja juga berbalik menghujat kita. Tujuan kita melakukan segala sesuatu, Kolose pasal 3 ayat 23 dengan tegas mengingatkan kita. Lakukanlah segala sesuatu seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Karena kita hanyalah hamba yang dipercayakan oleh Tuhan, menanggung jawabi yang diberikan oleh Tuhan kepada kita. Dan kita bukanlah pemiliknya. Itu sebabnya Ayub dalam pergumulannya berkata, "Nasa marsai mara doa. Dengan telanjang aku keluar dari perut ibuku tanpa membawa apa-apa." Tapi ketika kita hadir di tengah-tengah dunia ini, Tuhan mempercayakan kepemilikan kepada setiap kita. Khotbah 2 minggu yang lalu saya katakan, tapi bukan kita pemilik yang sesungguhnya. Elomoni Tuhan doma buat isia kita. Ibarat tukang parkir yang tidak mungkin akan keberatan ketika pemiliknya mengambil mobil atau sepeda motornya dari parkiran itu, karena dia hanya menjaganya saja. Dangadong nabui majuai. Tidak ada yang bisa keberatan karena Tuhanlah pemilik yang sesungguhnya. Karena itu jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, bican dilehot Tuhan hidup petiki parasiat di tanang marhiti upamaon di paingo Tuhata Yesus mahita sa toktong dungo toktong rade, karena kita tidak tahu kapan kedatangannya dalam kemuliaannya kerak. Jala di bagasan saluhut nai sasitong di paingot kita supaya kita menjadi hamba yang setia. Bitor ningok ma
berita ni si Joseph. Naposo haposan ni tuan na si Potifar. Tapi lebih daripada itu dia hidup dan menjalani tugasnya dalam takut akan Tuhan. Karena itu Potifar mempercayakan tanggung jawab yang lebih besar kepadanya. Mengangkatnya menjadi kepala kepercayaan. Di tonga-tonga ni rumah tangga nanang maradupon aka artana. Tapi ketika godaan itu datang melalui istri Potifar, Yusuf tetaplah menjadi orang yang setia di hadapan Tuhan. Dia tidak kalah dengan godaan, sekalipun karena itu dia harus menahan fitnah dan dipenjara. Tapi dalam perjalanan waktu, Tuhan mengangkatnya secara luar biasa. Dia menerima hal yang sebelumnya tidak pernah ia bayangkan dan pikirkan, menjadi kepala perbekalan di tanah Mesir. Kalau Tuhan sudah mengangkat, tak ada satupun yang dapat menghempangnya. Kalau Tuhan sudah mengangkat, tak ada satupun yang dapat menurunkannya. Kalau Tuhan yang sudah bertindak. Karena itu, di tengah-tengah kehidupan kita pun ketika kita menyadari bahwa kita hanyalah seorang hamba, kita harus mengingat bahwa kita harus hidup setia di hadapan Tuhan. Karena Wahyu pasal 2 ayat 10 pun mengingatkan kita kepada orang yang setialah Tuhan memahkotai kita dengan mahkota kehidupan. Saya burju mahorasi rasa mati dungi lehono kumatu hotupal hangoluan. Orang yang setia tentu yang mampu mengalahkan godaan bukan dengan mengandalkan diri dan kekuatannya. Kalau dengan mengandalkan diri dan kekuatan kita seringkali kalah melawan godaan. Tapi kita melawan godaan dengan mengandalkan kekuatan Tuhan. Sehingga apapun kenikmatan dunia yang berusaha untuk menjerumuskan kita, meninggalkan kebenaran Tuhan. Dangolo hita manibil siane. Karena kita mengingat juga kebenaran firman Tuhan, api nengoknya Apostel Paulus di Rom 12 ayat 2. Undang gak bisa robak kamu dohot portibion. Jangan menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Sehingga kamu dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang harus kita lakukan di tengah-tengah kehidupan kita. Asa tabo tomani bangi lomoni rohani di bata imana uli nahina lacon dohot nasun denggan jala tungolu si songoni dohita tarjo. Untuk menimbang apa yang baik yang harus kita lakukan. Untuk menimbang apa yang tidak baik yang harus kita tinggalkan. Dan Yesus mengingatkan kita dalam semuanya itu, tetaplah berjaga-jaga dan siap sedia melayani, menghayati kehidupan kita seolah-olah inilah hari terakhir kita. Bukan karena rasa takut kita sedang tidak siap pada waktu dia datang kembali, melainkan kita melakukannya karena cinta kasih kita kepada Tuhan dan hasrat untuk mengalami perjumpaan dengan Tuhan. Dungsal pungoluta sian portibion. Alam oloholan di portibio dohita makirim. Hatani di bata pengotok kita jol mana dumangol dohita. Tetapi ketika kita berharap kepada sesuatu yang tidak kita lihat, maka kesanalah iman kita akan selalu tertuju sekalipun hidup kita di tengah-tengah dunia ini. Kita boleh hidup di tengah-tengah dunia ini, menjalani hidup kita, hari-hari kita, aktivitas kita. Tapi ingatlah tujuan akhir kita bukanlah dunia ini. Tetapi tujuan akhir kita kehidupan kekal. Napina radini di bata. Tua kana porsia di ibana, nasatia tu ibana. Sahat ro di ujungna. Atau ngasa di dia dona poso haposan nama roha. Napina bakini iduk na mangalehon nakana poso na mangan di tikina. Na poso na nangulu na gabi habauran di pasu-pasu di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna. Imana poso nasatia, jala martua mana posoi, na mangulahos songoni didapot idupna di haroronai. Karena itu untuk setiap kita jangan pernah kita sia-siakan kesempatan yang Tuhan beri bagi setiap kita. Sotung sadar yok kita sadar, marsogot mulak tu aktivitas, bodo musi gabelau kita turun teteh seganu paharidang majagahu kadirion dohot ngoluta. Karena Tuhan mengingatkan kita setiap saat, setiap hari, setiap waktu. Ketika kita mendengarkan suaranya,
Suaranya itu nama makulingi hita ganu pari ganu tiki. Asa totong hita mangula ho Bartolomo ni rohana. Gabi martua mahita. Gabi naposo haposan. Na mangulaho na kanadingkan sahat ro di ujung na didapot iduk na di haroronai. Tuhan pasti akan memberikan upahnya. Tuhan pasti akan memberikan hadiah yang terbaik. Bukan manusia yang menjanjikan, tetapi Tuhanlah yang menjanjikan. Tetapi kepada hamba yang setia, tidak setia, naposo na jahat. Roma iduk ni naposo odeng di ari naso panagaman na, bisa di hari naso pamotoan na. Agoon na may bana law selehonon na matoy bana tohap niya kapangasi. Disima masa angguk-hangguk dohot na patungoripon. Kalaupun kita menderita karena kebenaran, karena kesetiaan kita di tengah-tengah dunia ini, yakin dan percayalah bahwa semuanya itu adalah jalan Tuhan untuk memurnikan iman percaya kita. Karena yang terbaik pasti Tuhan akan berikan bagi setiap kita, kalau kita tetap setia dan hidup bijaksana sampai kepada akhirnya. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate marohanami diho ali Tuhan dibata. Nahuso bahami di bagasan Kristus Yesus si hokop jala si palua hami. Na mangalihon paratikian di hami Tuhan. Laos boy hami rap marsaur. Pasahaton pamujion nami manangiho katam. Napaingotok kami, asa gabi naposo haposa kami Tuhan. Di tonga-tonga ni ngulu nami yon, sahat ro di ujung na, asa totong satia kami. Bican dileho kodo tiki parasian di ganup kami. Ala huboto kami martiki do ngulu nami, jala ditiki na salpudo ajal ni hasyanganon. Ali Tuhan ajari kami, mangargahon, aka ari-ari do hotiki na pinasahat mutu kami. Marhiti-hiti naradi hami uduk kami tulomon ni roham. Satia hami mangulahon nasa tanggung jawab na pinasahat mutu ganup kami. Nang pehuboto hami raga makahamaolon. Nahubolut kami saliling mangulu hami di portibion. Alay tung hatam do na paingotok kami naso jadi hami sarobang dohot portibion. Alay asa tau hami manibangi dia dolomon ni roham si ulahonon nami. Dohot sogo ni roham si pasidingon nami. Mangasahon hagogo omo mahami ali Tuhan. Laho manguduti ngulu nami. Asa gabi naposo haposak kami satia hami sahat ro ujung na. Dung itu palhangoluan nang pinaradim gabi jalon nami mah. Makorhon las ni rohama di hami Tuhan. Molo huingot tami di pardalanan ni ngulu nami yon. Atong sahat di homa hami daging nang tod di nami. Pasu-pasu hami jala urupi hami marhite todim tod di porbadia. Maka nguluhon hatam ditongani gulmit ni ngulu nami sigano pari. Holan mangasahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matangiang pangiduan nami. Amin. Maret de mahita. Pakai mati kimasian Tuhanmu, ai tung hatop laogal pudoi, dia maarta nahot di ngolumu, holong na poli na manotongi, adong nahot di atas tanoon. Nasa nauli nasal pudoi, kolong ni rohan ahot na manoto, kolan ni Jesus dobo jumpami. Kaketikin unang omar na lembang, adong
pastanoon nasana uli dasal pudoi kolong irohanaot na manoton Oman ni Jesus doboy upan. Mauli hati ma Tuhan, ala dili hoko do bedi hami tiki, diurut to do beho sahanguluan nami, diloaso do behami mamuji pasangap goar munabadiai, di bagas joromon, nang dibagas ni kanup ruas ni huriam akan aporsia tuho didia nasi dan waing maringanan mau lihat di ho Tuhan disungkuli ho do kami di borgenon marhite hatam na penatol khas ni naposom asa mangulu mahami gabe naposo nahaposan jalan asatia naposo nagapi pasu-pasu di tonga-tonga ni Portibion mamak ketiki na penasahatmu Tuhami edak kuboto hami tutu sungud dia ngulu namion nang gosalaka tujolo tung sohu boto hami do Tuhan ale bicat di lehoko di hami tiki ajari mahami mamake nguluon ajari mahami gabe naposo nahaposan jala satia tuho bicak kipas dope pamatang nami o Tuhan disom mahami martangi yang tuho dilanggatamot Tuhan nahuha porsiai hami taddani kehadiranmu disom mahami mangodihon keluarga di ruas di huriam nama rukil natu matangis nuaing naso tarjalo nasida namasa di tonga-tonga ninggoluna nak marsirang doho buruna nani haholongan ni rohana sinirang ni hamatiani natopu songkot nasotinagam ni rohana keluarga ni amanami naibaho nang boruh tahuruk di parmoding ni buru nasida weni boru naibaho huboto hami do Tuhan dang tarjalo nasida namasai huboto hami do Tuhan dang tardo nasida mananga nungania martangia kami tuho nungania kubangi do kami tuho asa palwasmu
iboto nami naung marujung ngului asarap dohot na tua-tuana alai ko sakap bodo na tulus iko sakap bodo na tulus Tuhan jala ido patuduhon ngolu namion dada napuna hami asi maroham pargugoi ma keluarga amang rab dohotina na mangadopi si taunoni karlubobi amang naibaho natakas diboto ho Tuhan ikom mangadopi cuci darah alani sahid di pamatangna Porosea ami diho gugo nasiya ko ilahonommu tu keluarga sadiari marasogot di bagasan bulus ni roha nasida paborhat to ni botonami madapot toko upataru hami tu inganan para dia dan para satu kinani songgot dorohanami Tuhan nasugotan di bagasan para sahidon amanami amang doktor Bukit Siahan jala satu partikianon nasu sadar dope nunga martangia kami tuho nunga martangia nginang boru situ pul rap dohot boru nang yanakun nasida nunga dipangi dohami tuho Tuhan asapalo asombu rap marlas diroha keluargai marhiteha malumon na pinasahatmu tuamang siahan nuaing naso sadar di ruang ICU rumah sakit Sapira ale Tuhan sudema kami mangilik ko di Borginon di bagas soromot Tuhan huilek kami maho Tuhan tung tangihon masuara tung tangihon mapangidoan ni keluargai si holdo pero kanasida rabdohot amang siahan di tonga-tonga di Portibiot rak mangulu molo asiroham jangan dong naso terpatu paho hodo nampuna ngulu nami hodo nampuna kami Tuhan haruna mate terpangulu ho huele kami maho di Borginon huele kami maho di Langgatamon huele kami maho Tuhan tungasi maroham patuduhom mahuasom leon magagisaron di pamatang pamalu maparsahiton di amanami amang siahan tiok ma jama ma amanami Tuhan paloas manasida madai pasu-pasum itonga-tonga di keluarga saluhut nai pangiduan nami do saluhut nai elek-elek nami do saluhut nai sobma nami do Tuhan alai saguru tuho do ngulu namion
Sai saut malomo ni roham. Sai saut malomo ni roham di ngulu nami. Di ngulu ni hamang siahaan. Tuhan, di soddo hami akaruas kuriam. Natong tung mas ihol pajupang rabdohoto marasao rabdohoto. Hodo maboto malangahan na di bagasar rohan nami doho pikiran nami. Hodo na maboto nasolot di bagasar roha doho pikiran nami. Tangihom mahami saluhut na nuaing. Tangihom mapangiduan niya kana tua-tua nami di son. Tangihom mapangiduan niya kama nami dohot ya nami. Tangihom mapangiduan niya kana posom. Tangihom mahami Tuhan. Di sudi ruas ni huriam na di bagasa para sahitot. Asiro hampar gugui. Jala lehonommu hamalumon siana kapara sahitonna. Tiok mahami jama mahami apehom matangamu nabadiai mamasu-masu ngulu namion membuat sahih siapa matang nami membuat arsak di rohanami. Sonang marohanami mula siap bagas coromon. Las marohanami mula siap bagas coromon. Alanunga di tiopo hami. Nunga di tiopo jala. Di camahosu dia kapoparan ni ruas ni huriam. Kayanakon ni ruas ni huriam. Tidia penasida maringanan nuai. Nunga di tiopo jala di jamaho akan amarasahi. Mau lihat di ho Tuhan. Mau lihat madiho. La siap marohana mimula siap bagas corong. Amin. Maret dehita laos tapapunguma peliata. Sangat
Tatangia koma peliyata tuarupan ni debata, martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat nami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhay maroha nami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amen rak madok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami sian pangago, ai hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi saliling nililing na. Amen asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot tolong ni rohani di bata ama. Dohot parsauran ni tod di porbadia ma. Nama dongani hamu saluhut na.